Чии аймааның Салғын аалындағы ФАП Хакас Республикада пастағы имнег полызиин пирер учреждениелерні наачылир программа хоостыра пӱдірілче. Аның турчатхан паазы 7 азыра миллион салковайға тиңнелче. Аалдағы имнег пункті Пии аймааның имнег туразының пӧлии полчатханда, республика программазына кіріп алар проектті аймахтағы ӱлгӱлер пасханнар. Оларох пастағы хорадығларға бюджетте ахча кӧр салғаннар. Пу проект районның, пістің саринаң пирілген чир, анда наа чуртасха килісчеткен оңдайлар хоостыра, оларға андағ-мындағ чир кирек чох полған, а, ниме, конкретный условиялар пирерге кирек полған. Аал ортазында ползын, паза хайдағ пар коммуникациялар полған, ол чир кӧрлебіс ӱр пір ле хатап нимес. Часхыдаңар пӱдірігні мында «Астери» компания апарча. Ол ирткен чылда ла республикада сах мындағ тӧрт ФАП пӱдір салғаннаңар пӱӱл марығны тудығҷы хуттап алған. Мындағы тоғысчыларның кӧрізінең, аалдағы имнег туралары прай тӧӧй оңдайларнаң турғызылчалар. Че чахығҷыларның сурынзы хоостыра хай пірее алызығлар кирілбӧкчелер. Салғындағы наа имнег пунктін олар аал ортазындағы ачыхта пӱдіргеннер. Сағам мында тоғысчылар тураның істі-тастын чаапчалар, полларны тӱзепчелер, ізіг кӧзенектерні хаҷанох турғызыбысханнар. Прай пу тимнеглі тоғыстар иділ парзалар ла, чарытхы палғалызын тартыбызарлар, суғ пирҷең системаны турғызып пастирлар. Пӱдіріг материалларының тудығ полбаза ла, наа ФАП-ты 2 неделя пазынаң тузаланысха кирібізерге пӧгінчелер. Хойбалда идӧк чир кӧрлебіс, Хойбалда пазох, я, пастапчалар, итчелер, тоғынчалар, наа ФАП пӱдірерге пар андағ кирексіністер, утта кирек ФАП, наа иргі зданиеде паза чаптыхтағы ФАП идӧк иргі турада орныхча. Тоғыс парох, че ниме, школалар чахсыландыр саларға чахсох, че наа школа пӱдірерге утта кирек, Хойбалда. Салғанда пістің пір школа даа чоғыл, начальный школа даа чоғыл. Анда идӧк, ниме, школа чох чирде палалар чоғыл, тоғыс чоғыл, чииттер чоғыл. Анда ам пістің улуғ кізілер піди чурталып пастапчалар. Пала чох, ол аал нимес. Таныхтирға кирек, Салғын аалдағы имнег пунктінде фельдшердең сидіктеніс чоғыл. Мында пӧзік пілістіг ус тоғынча. Аннаңар орындағы чуртағҷыларға турыстығ имнег полызии пирілеріне ікінҷілес пірдее чоғыл. Республиканың аалдағы программаларынаңар тиксі чоохтаза, пӱӱл пістің бюджетте аны толдырарға 163 миллионға чағын ахча салыл парған. Ол полызығға пис амбулатория паза 10 ФАП тыхталар алай пӱдірілер. Альберт Колумаев, Арсений Симонов, хабарларға.